Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, tak henti-hentinya kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya dan taufiknya, sehingga kita sempat hadir di tempat berkah ini untuk melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Salawat dan salam diperuntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah maghrib yang kami hormati dan kami muliakan. Alhamdulillah, pada malam hari ini, marilah kita mendengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Ustaz Sultan Buana. Olehnya itu, kepada Al-Ustaz disilakan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tama-tama lebbiku enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena, natopada engka siki sipulu-pulu maddeppu-deppungeng ri lalenna onrong malebbi'e, tentunna pada engkaki makkattaiwi riona Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi napurioki nailolongeng asalamakengnge ri lino, makkotoparo nailolongeng to asalamakengnge ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Makkotoparo paimeng simata engkaki massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pada ibere sellengi ale malebbina Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habibullah." Sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mamagi-magi nasaba engkata makkaciori Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi denre passabareng nailolongeng asalamakengnge ri duae wanua. Sininna tama-tama lebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Alhamdulillah, pada hari ini, idi'na bangsa yang paling pas untuk merasa sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro wenni pada irissa pada engkaki rayakangngi, mariahkangngi hari kemerdekaan Republik Indonesia. Tentunya kita harus bersyukur sebagai umat Islam, terlebih lagi sebagai bangsa Indonesia. Naro sininna tama-tama lebbiku, kemerdekaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita itu adalah salah satu nikmat yang paling besar. Deki gaga makkoe bebas papole pakkasiwiang yako de gaga kemerdekaan. De nairulle mappangajiangngi makkoe sininna tama-tama lebbiku e, yako de gaga kemerdekaan. Makanya, sebagai salah satu cara untuk mensyukuri nikmat kemerdekaan ini, kita mengisi nikmat kemerdekaan ini yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, iyanaritu dengan hal-hal yang positif, dengan hal-hal yang baik, sarekkuammengngi natujuki taro bicarana Puang Allah Ta'ala, makkada, "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi sukkuruki nikmatku, la azidannakum naseng Puang Allah Ta'ala, natambaiyaki Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo pemeng sibalikenna. Kalau kita menggunakan nikmat kemerdekaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita ini dengan jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sama dengan kita kufur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naro naseng Puang Allah Ta'ala, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Na nigi-nigi de nasukkuruki pabbereku, dia kufur atas nikmatku, makanya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Paccallakku masarro peddina." Ye, begitu pentingnya sininna tomatoa malebbiku. Kita mencintai negara ini dengan hal-hal, mengisi dengan hal-hal yang positif. Iyanaro anre gurutta Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari melalui pesannya, aga napoada anre gurutta Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama, makkedai, "Hubbul watan minal iman." Mencintai tanah air, mencintai bangsa kita, itu sebagian daripada iman. Begitu pentingnya kita bersyukur, begitu pentingnya kita mencintai bangsa kita, begitu pentingnya kita mencintai tanah air kita. Sininna tomatoa malebbiku, tapi pada kesempatan hari ini, iya meloe upalettukengngi, iyanaritu cara mencintai bangsa kita yang benar, bukan mencintai dengan cinta yang salah. Ada engka kepala yaseng cinta yang salah. Bah, engka. Iyanaro sininna tomatoa malebbiku. Aga kira-kira, agatta kira-kira pigau iyaro yasengnge cinta? Agatta kira-kira pigau iyaro yasengnge pappoji? Engka siddi lanroale nawerengngi Puang Allah Ta'ala, napakkedallekengngi Puang Allah Ta'ala yasengnge ati untuk pigau iyaro yasengnge pappoji. Yako engka napoji iyaro atie, napoji tongeng, yako engka nacacca iyaro atie, nacacca tongeng. Iyanaro pappoji najamai atie sininna tomatoa malebbiku, sarekkoammengngi de naipatatteppa sala, bukan cinta yang salah. Naparingngerangiki ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda ale malebbina Nabitta, "Sayati ala ummati zaman." Engka nengka wettu matu ummakku, yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa. Napojiwi limae agaga, pappoji najamai atie he. Napojiwi limae agaga, natakkalupa pole ri limae agaga. Tega naseng Nabitta? Yang pertama, yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Pappojinna lao ri lino natakkalupa lao ri akhera. Yang kedua, yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Pappojinna lao ri atuo-tuongengnge nallupaiwi amatengengnge. Yang ketiga, yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Pappojinna lao ri waramparangnge natakkalupa makkeda engka matu yaseng esso hisab. Yang keempat, yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur. Pappojinna lao ri bola cinampe'na makkokkoe, natakkalupa lao ri bola mannennungenna, iyanaritu kiburu'e. Yang kelima, naseng ale malebbi Nabitta, yuhibbunas dzunub wa yansaunat taubah. Pappojinna lao ri dosae, natakkalupa millau tobae. Ini sininna tomatoa malebbiku semacam pandangan masa depanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, semacam ramalan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda engka je nengka siddi wettu matu ummaku mappakkoe. Aga kattana haddesanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nailorangi idi maneng ummana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sarekkuammengngi engkaki manini pole ye ri limae sipae, sarekkuammengngi iya limae sipae, iya limae pappojie tidak terjadi pada zaman kita. Tega denre, sininna tomatoa malebbiku, yang pertama, iyanaritu yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Pappojinna lao ri lino natakkalupa lao ri akhera. Iyaro lino sininna tomatoa malebbiku, iyako ibettuangi, makkeda bettu-bettuangenna maponco, macawe, cinampe, Bahkan ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam nakalebbarakangngi makkeda iyaro yasengnge lino padai laona siddie tau mallaleng mattengngangngi ri lalenna allalengenna naleppang cinampa maccino-cino ri yawana aju-kajungnge. Okkomiro wettunna leppang cinampa maccino ri yawana aju-kajungnge, sau dekkae, sau puru'e, nainappa ipatterrusi pemeng allalengetta lao ri siddie wanua iya memang toha melo ituju, iyanaritu wanua akhera. Iya. Jadi begitu singkatnya yang namanya dunia, tapi tidak sedikit orang, de' nacedde tau sininna tomatoa malebbiku. Nasaba pappojinna ri lino sehingga nallupai akhera'na. Iya. De' nacedde, karena memang dunia ini penuh dengan tipuan fatamorgana. Penuh dengan tipuan-tipuan fatamorgana sehingga bisa membuat orang lupa terhadap akhirat kita. Iya. Makanya sininna tomatoa malebbiku parellu paringngerangki, maka de'sa namarigaga ilallu lino. De' namarigaga. Bahkan Pangulutta Ali bin Abi Thalib napagguruki. Makkeda, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Talallungi linota pada yako meloki tuo mannennungeng, naseng Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Tetapi tapasipakei, "Wa i'mal lil akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Yatosi ko akherata melo ilellung, tapappada-pada yako meloki mate baja. Aga bettuangenna, de'gaga maccengngi untuk lellungi linota, de'gaga maccengngi untuk sappai linota, tetapi yako polei panggilang akherata, de' namarigaga isalai cinampa jama-jamang linota, nainappa ijama jama-jamang akherata, pura pasi matu ijama jama-jamang akherata, nainappa ipatterrusi jama-jamang linota, tapi de'tu gaga tau maccengngi. Iya. Iyanatu sininna tomatoa malebbiku, duae aga-aga parellu yakkaresoi. Iyanaritu yakkaresoi lino, yakkaresoi topa akhera, nasaba iya duae aga-aga melo yonri manyameng-nyameng, melo yonri manyameng-nyameng lino, melo to yonri manyameng-nyameng akhera, parellu yakkaresoi dua. Iya. Makanya sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge sesellekku engkae hadir. Tetapi itu tadi pada intinya jangan sampai kecintaan kita kepada dunia itu bisa melupakan kita kepada akhirat kita. Iya. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge sesellekku engkae hadir. Kemudian yang kedua, naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbunal hayata wa yansaunal maut." Karena engka siddi wettu matu ummaku, naseng ale malebbina Nabitta, napoji ladde atuo-tuongengnge. Napoji atuo-tuongengnge, nallupai matewe. Iya, nallupai amatengengnge. Iya. Padahal sesungguhnya sininna tomatoa malebbiku, manessa napoada Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Tungke-tungke umma engka maneng watasa'na, engka ajjalanna, engka batasatta. Fa iza jaa ajaluhum, yako pole iyaro watasa'e, ajjalang engkae pura nasuka Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah. De'na nacocok illau ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, undur-undur cedde, Puang." De'na cocok. Wala yastaqdimun. De'to nacocok illau ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, pamaju-maju kasi cedde, Puang." Iya, de'na cocok. Makanya sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge sesellekku engkae hadir. Ini sangat penting. Jangan sampai kehidupan kita itu bisa melupakan kita kepada kematian. Nasaba magai hampir dipastikan sininna tomatoa malebbiku, hampir dipastikan. Yako engka tau pojiwi jamai jama-jamang iya de'e napuriai Puang Allah Ta'ala, biasa mitu takkalupa ko matengengnge. Iya, biasa mitu takkalupa ko matengengnge. Iyana maringngerramo tauwe ri tujunna matengengnge, naipahang je. Naipahang, Pak. Makkeda tungke-tungke pangkaukeng ero ipigau'i, pasti pertanggungjawabkan maneng ko esso ri bolana Puang Allah Ta'ala. Deceng togi, aja togi ha. Yako takkalupani tauwe ko matengengnge, nallupaini tai Puang Allah Ta'ala, nallupaini massumpai ri Puang Allah Ta'ala, Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam naparingerrangki makkeda, "Aksiru zikra hazimil lazzati." Pamega-megai maringerrang ri tujunna appettuanna anyameng-nyamengengngi lino. Pamega-megai maringerrang ri, aja tuli nyamanna bawang lino timai ingerrang. Iye. Ai ti nyamanna bawang lino timai ingerrang. Iyako nyamanna bawang lino tae timai ingerrang, nallupai tauwe matewe. Iyako nallupaini tae mate, nallupaini tae sompai Puang Allah Ta'ala, nallupai toni tae Puang Allah Ta'ala. Akhirnya sininna tama-tama lebbiku. Jadi begitu pentingnya kita mengingat kepada kematian. Karena setiap tindakan kita di dunia akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko de usaliki ri aya'na nabacangi imatta, "Wa may ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Nigi-nigi tau pigau deceng namo mani hasimperreng sarrae, deceng topa mala'na naseng Puang Allah Ta'ala. "Wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Nigi-nigi tau pigau ja namo mani hasimperreng sarrae, sekecil apapun kebaikan atau keburukan, de gaga, de gaga de nanilai Puang Allah Ta'ala, pasti nabalas Allah, dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nasaba magi yekko matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, tania tau biasa je sabbiki. Iya, tania tu tau biasa sabbiki. Niga pale sabbiki, tania tau. Niga pale. Tanah ini tempat kita beraktivitas. Tanah ini tempat kita melakukan segalanya. Ini yang akan menjadi saksi. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Di hadapan Allah pada hari itu, tanah ini akan mengabarkan kepada Allah. Tanah ini akan menjadi saksi kepada Allah. Apa yang disaksikan oleh Allah, iya purae maddupa ri yase'na lekke'na iya tanae, nasabbi maneng ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya sininna tau matoa malebbiku, pada hari ini kita bisa saja terlihat suci. Kita bisa saja terlihat bersih. Kita bisa saja terlihat terbebas dari noda-noda. Kita bisa saja terlihat terbebas dari dosa-dosa. Tetapi okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, de nagaga napalolos Puang Allah Ta'ala, nasaba tanah ini tempat kita beraktivitas, tempat kita melakukan dosa, tempat kita melakukan kebaikan, itu yang akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka okkoe biasa yanu nasinggungi tauwe, okkoe biasa yanu nagau bawang tauwe, okkoe biasa yanu napaddiri bawang tauwe, okkoe biasa yanu mappangaddi he, okkoe biasa yanu. Jadi, tempat ini yang akan menjadi saksi okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya pesannya di sini, sininna tau matoa malebbiku, perbanyaklah tempat kita melakukan kebaikan. Tapamegai anrong makkabbua deceng. Nasaba magai, yako megai anrong makkabbua deceng, mega tu itu matu sabbiki okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu sininna tau matoa malebbiku, anre gurutta itu napagguruki. Kalau kita pergi sholat berjamaah seperti ini, perbanyak tempat kita melakukan kebaikan. Pamegai anrotta pigau deceng, tegana contona. Iko tolo mabbere jama makkopae, iyanatu tama ri lalenna masigi e, nangka mopa wettu massempajang tahiyatul masjid, mappakaraja masigi, assumpajanni jolo. Iya, pura sibatta tauwe. Tu melo si massempajang qabliyah. Lette-lette siki cede ku anrotta. Iye. Lette-lette siki. Pura si massempajang qabliyah te nakama si tauwe. Massumpajang parellu si tauwe. Ilette siki anrotta, lette-lette siki. Tallu memang ni anro yonri makkabbu deceng e. Iya, tallu memang ni anro makkabbu deceng. Pura si massempajang parellu tauwe. Melo siki massempajang ba'diyah. Lette siki anro, apa anrotta makkabbu deceng siddi masigi. Mancaji sabbi maneng tu matu, iye. Mancaji sabbi maneng anrotta makkabbu deceng. Makanya itu perbanyak tempat kita melakukan kebaikan supaya banyak juga menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun sebaliknya, takura-kurangi, yako de nairulle cappuri sisa dosa, takura-kurangi toniha anrotta mappigau dosa supaya makura-kurang ti matu sabbitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Itu yang kedua, sininna tau matoa malebbiku. Yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Napoji ladde tutungengnge, maka ladde napoji tutungengnge, nallupai yasengnge amatengeng. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge sussellekko engkae hadir. Kemudian yang ketiga, pasanna le malebbina Nabitta, Ini pandangan masa depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Maka ladde napoji yasengnge waramparang, natakkalupa pole riasengnge yaumil hisab, hari perhitungan. Desa namarigaga, Pak, degaga tau mattengngi pasipulu waramparang untuk sappa waramparang, untuk pemege waramparatta. Bahkan makessippa iya ko mege waramparang, maka kanja. Iya, makanja pako tu sogi. Iya, iya maneng namminasai tauwe sogi, mege waramparanna. Iya maneng. Tetapi pesannya di sini, jangan sampai kecintaan kita kepada harta, kecintaan kita pappojitta lao ri waramparangnge, naipigau maneng sininna jama-jamangnge, de naipaduli hallala, dega nahallala, napurio ga Puang Allah Ta'ala, dega napurio Puang Allah Ta'ala, ipigau maneng demi kecintaan kita kepada harta, kekayaan, dan sebagainya. Ini pandangan masa depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Pappojinna lao ri waramparangnge, natakkalupa lao ri esso perhitungan. Iya. Banyak kita saksikan hari ini. Ini teman-teman lebih. Karena kecintaan kepada harta. Maneng kaje tau sijak namelo sogi. Mega. Iyanatu naseng ri gurutta, iyanatu sipa masija'e, sipa masika'e biasa makkasolang. Iya, sipa masika'e, sipa masija'e, masija-sija'e, mapparri-parri biasa ladde makkasolang. Iya, iya nengka tau tuli mapparri-parri. Naseng gurutta, iyatu biasa makkasolang, parri-parri. Atau maseka melo sogi, naola maneng jama-jamanna, jamana jama-jamangnge, de napaduli hallala'na, dega nahallala, yang penting megai waramparang. Iyana sininna tau mata malebbiku. Padahal parellu ipahang. Yako melo aga senna, yako melo iranna-ranna. Sitongeng-tongenna tu, Pak, semakin banyak harta kita, semakin banyak waramparatta, penne mega tu waramparatta, penne mega tu matu pakkutanana ko seri monri. Iya, penne mega tu waramparatta, itu amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penne mega tu ipertanggungjawabkan ko seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya nasaba ipahangi mappakkoro, parellu memang ipassadia pappebalinna. Pa engka tu matu pakkutanana ko seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Aga pakkutanana waramparangnge, Pak, duang rupa. Iya, iya, iyana duang rupa tapassadia he. Iko tu me salama tapassadia memang ni he pakkutanana, pappebalinna he. Aga pakkutanana Puang Allah Ta'ala, makkeda pole tega ilolongeng. Iya, iyamoro bawang pole tega ilolongeng anrangnge topa ipalao tegai. Iya. Pole tega ilolongeng anrangnge topa ipalao tegai. Pole tegai mulolongeng itu waramparammu, engka iyatu waramparammu pura mulolongeng, aga mugaurengngi. Iya, iyaro pakkutanana waramparangnge. Iya, makanya sininna tau matoa malebbiku parellu memang ni ranna-ranna ale, kapesa-pesa ale, apakah harta yang selama ini kita dapatkan dari hasil yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kalau seperti itu, insya Allah kita aman. Yang kedua, harta yang kita dapatkan selama ini palao tegai. Apakah di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kalau itu benar, maka sininna tau matoa malebbiku, itu juga dalam zona aman. Iya, makanya iya parellu. Iya. Sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge sesellekku engkae hadir. Kemudian yang ketiga, yang keempat. Makkeda ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur." Karena engka siddi wettu matu ummakku napoji ladde bola cinampe'na, nallupaiwi bola kibburu'na. Iya, tega yaseng bola cinampe', bolata nokkoe lino makkokkoe. Iya, mega tau, Pak. Bola lao de napaja tambai laonna. Bola cantik de napaja tambai cantikna. Bola kanja de napaja tambai kanja'na. Iya. Dua-dua mi anakna, pura mallakkai anakna, pura mabbene anakna, melo to mappattujung massala-sala. Akhirna sipaddua mani monro siallau bine lao ri bola laongnge, ri bola kanja'e, bola cantik pada tau manangnge. Iya. Tapi de toga ko Rappang. Iya, de toga, de to nakkoro to ko Rappang, ko misi drap. Iya. Makanya sininna tau matoa malebbiku maneng enrengnge sesellekku engkae hadir. Iya. De'to gaga laranganna, de'to gaga laranganna untuk pakanjaki bola cinampe'e. De'to gaga laranganna untuk pakessingi palawangi bola cinampe'. De' nalarang agamata, de' naccengi agamata. Iyami naccengi agamata, aja' kamma kita berfokus kepada rumah kita yang sekarang, yallupaiwi paballo-balloiwi, yallupaiwi palolongi, yallupai pasagena-genai bola kiburu'ta matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanja' pasako malongi bolata, namakessing to bateta palolongi, pacantik-cantiki bola kiburu'ta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pekkoi carana ipalolongi, pekkoi carana ipacantik-cantiki bola kiburu'ta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siddimi carana. Siddimi. Aga iyaro siddie, ipigau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo pemeng ininiri iya manenna nappesangkangi Puang Allah Ta'ala. Iya, iyamoro carana. Iyako meloki palolongi kiburu'ta, meloki pacantik-cantiki kiburu'ta dengan jalan takwa. Kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sininna tama-tama lebbi kumanang rangnge sesellakku ke hadir. Kemudian yang terakhir, naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama, iyanaritu yuhibbuna sunub wa yansauna taubah. Pappojinna lao ri dosae, natakkalupa lao ri millau tobae. Iya. Kadang kasi di wettu matu ummaku naseng ale malebbi Nabitta, maneng kaji to napoji ladde makkabbo dosa. Iya, napoji makkabbo dosa. Na de nengka rillau toba. Takkalupa millau toba. Na iyapu tu naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mega tau maderri maccapa-capa ka dosa biccu moje. Tania tu dosa loppo. Dosa biccumu, tapi makkeda ale malebbina Nabitta, "La saghirata ma'al israr." De nayaseng biccu tassiddie dosa, iyako marepa ladde ipigau. Bettuanna aga, namo dosa biccu, iyako marepa ipigau, wedding to jaji mancaji maloppo. Wala kabirata ma'al istighfar. De nayaseng maloppo siddie dosa, iyako masijaki millau tobakengngi. Iya, itu konsep dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pesanna ale malebbi Nabitta. Iya. Naparellumi pa sininna tama-tama malebbiku. Makkeda iyatu yasengnge dosa dari segi jenisna engka dua rupa. Iya. Engka dua rupa tu dosa. Dia tu leppai di pole rupa tauwe. Yang pertama iyanaritu dosata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa dosata lao ri padatta rupa tau. Iya, iya dua dosa. Iya. De nawedding dipasigaru-garu, iya. Iya, de nawedding dipasigaru-garu. Iya, ko ki Puang Allah Ta'ala madosa, okko matokki Puang Allah Ta'ala millau toba. Iya, iya, ko ki Puang Allah Ta'ala madosa, okko ki Puang Allah Ta'ala millau toba, okko ki Puang Allah Ta'ala millau dampeng. Tetapi sibalikanna, iya ko okkoki padatta rupa tau madosa, okkoki padatta rupa tau, purai gau bawang padatta rupa tau, purai paddiri nyawana padatta rupa tau, de naweddikki langsung ko Puang Allah Ta'ala millau dampeng, okko matokki ro tau tapaddiri atinna millau dampeng. Iya. Okko matoro tau yonri madosa millau dampeng. Itu konsepnya sininna tama-tama lebbiku. Iya. De nawedding. Ya, ko okkoki padatta rupa tau madosa, okkoki padatta rupa tau tassala, okkoki padatta. Iyanatu ampai makkeda anre gurutta, tasakkammai marejjing illau toba'na madosa ri Puang Allah Ta'ala, liwa parejjinna millau dampeng lao ri padatta rupa tau. Iya, liwa parejjinna iya ko okkoki padatta rupa tau madosa. Iya, iyatu ko okkoki Puang Allah Ta'ala madosa, wedding moki maddarari millau dampeng istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko okkoki padatta rupa tau madosa, maka watang itu yasengnge maddampeng. Iya, maka ya, maka watang, aga senna, millau dampeng, lebbi pa watanna maddampengi padatta rupa tau. Iya, tasakkammai mawatang millau dampengi, mawatang pa maddampengi tau, ampe de naweddikki capa-capa iya. Pada dosa lao ri padatta rupa tau de nawedding capa-capa. Makkeda iya anumo, anukkumo, anukkumo, de nawedding. Iya. Mawatang millau dampengi, mawatang pa maddampengi tau. Jadi engka nengka siddi wettu sipulu-pulu Nabitta sallallahu alaihi wasallam mappakkuae. Iyaro wettunna sipulu-pulu Nabitta sallallahu alaihi wasallam siba sahaba'na, Engka siddi sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam najello lempu. Nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iyaro naseng tauwe isi suruga. Isi suruga naseng iyaro tauwe." Gangkanna iyaro sahabat Nabitta mangkalingai makkeda iyaro sahabat Nabitta isi suruga, penasarangngi. Wih, maneng ka tau makko penasaranna. Onro penasaranna denre sahabatna Nabitta laingnge iya mangkalingai makkeda iyaro tau isi suruga. Wih, dia melakukan penelitian. Wih, nataliti denre iyaro sahabat Nabitta purae jello makkeda isi suruga. Iye. Melakukan penelitian, wih, degaga naruntu. Makkeda amalang aga mana najama, maga nawedding ijello langsung pole ri Nabitta, makkeda iya tauwe salah siddi isi suruga. De naruntu ipalolongenna. Iye, purani natangnga, purani nataliti, dia gangkanna makkutanai langsung. Iye, makkutanai langsung. "Eh, sahabat, engka jero naseng mewa kutanang." Nakkeda, "Aga meta kutanang?" Nakkeda, "Amalang aga toje ro tajama-jama, magi nangka naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam langsung jelloki makkeda idi isi suruga." Nakkeda iya denre sahabat ijelloe, "Detto je gaga naseng amalakku khusus." Iye, degaga naseng amalakku khusus, pada-pada mui amalatta. Iye. Tapi makkeda iya denre sahabat, "Ingerang-ngerang jolo, pasti engka naseng amalammu khusus." Nakkeda denre iya sahabat ijelloe, "Wi, engka memang pale kapang naseng." Nakkeda, "Aga iyaro?" Nakkeda, "Engka naseng amalakku iya, tulu ipigau naseng wenni-wenni, iyaro naseng rimonri denapa naseng umatinro, wettukku lao ri aliurekku rimonri denapa umatinro, iya manenna tau engkae tassala lao ri iya ilalenna iyaro sessoe, engka manengngi naseng waddampengi. Eh, Puang, iya manenna tau tassala lao ri iya iye sessoewe, engka manengngi waddampengi, Puang." Iya, iyaro amalanna iye sahabat Nabitta sallallahu alaihi wasallam, gangkanna ijanci pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai isi suruga. Iya, yako matanre tu appalanna, Pak, pasti mawarra to iyaro jama-jamangnge. Iya, makanya denre makkedaka tasekkamai magampang millau dampengnge, mawatang millau dampengnge, mawatang pa maddampengi tauwe. Iya, onro watanna sininna tau malebbiku iyaro denre. Isi suruga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iye sahaba'na denre. Sebelumna matinro, engka memangngi mannia sininna tau tassalae lokko iya, iya essoewe, engka maneng waddampengi, Puang. Iyaro amalanna iye. Iye. Makanya sininna tau malebbiku maneng rangnge sessalakku engka hadir. Yuhibbuna sunum wa yansauna taubah. Sikira-kira kita ini tidak terlepas dari dosa-dosa. De tu leppa tu pole riasengnge atassala de. Niga makkada, Nabitta memang makkada. Iya. Aga naseng Nabitta, makkada Nabitta, "Kullu bani Adam khata." Tungka-tungka tu ana appona Adam anronna tassalangngi, Pak. Anronna memang tassalangngi. Iya. Tetapi makkadai malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, khairu, aga senna? Kullu bani Adam khata, wa khairu khata'it tawwabun. Sikessi-kessinna naseng ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tau engkae, aga senna, tassala engkai tu millau toba. Iya, makanya sininna tau-tau malebbiku, jangan, aga senna, jangan terlena dengan dosa-dosa kita, segeralah kita bertobat, segeralah kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang, iya tu di sitongenna sininna tau-tau malebbiku, naseng anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, sitongeng-tongenna, biasaki itu mareppi ladde ri Puang Allah Ta'ala. Kita pernah sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab itu menganalogikan, makkada iya tu idi sibawa Puang Allah Ta'ala, biasa makko jarakta. Iya. Biasa makko jarakta sibawa Puang Allah Ta'ala. Wettutta maga. Wettutta anak lolo. Iya. Aga dasarna? Dasarna hadisna Nabitta, "Kullu mauludi yuladu alal fitrah." Iyatu anak lolo ijajie pole ri babuanna indo'na, mapaccing maneng. Iya. Pada saat itu kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Macaweki pole ri Puang Allah Ta'ala. Tapi seiring berjalannya waktu, seiring berjalannya waktu, makkomo tattamba umuru'e, ballegeki, ballegeki tattambai umuru'e, igau bawangi tauwe, kita jauh dari Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala jauh dari kita. Ikalasiangngi tauwe, jauh dari Allah, Allah jauh dari kita. De naipigau sempajang lima wattue, mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala mabela pole ri idi. Iyaro yaminasai sininna tomatoa malebbiku, melo iparewe, iya gaga mabela, lao ri macawe e pemeng. Pekkoi carana iparewe? Dengan jalan bertaubat. Iya, dengan jalan bertobat. Iya. Bettuanna aga sininna tomatoa malebbiku. Tobaki pole ri atassalatta, kita dekat dengan Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali dekat dengan kita. Kita bertobat lagi, Allah, kita dekat dengan Allah. Puang Allah Ta'ala macawe lao ri gangkanna, iyaku kita sering bertobat atas kesalahan kita, kita sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini macaweki pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya, makanya sininna tomatoa malebbiku, banyak sekali sarana-sarana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, termasuk salat sunat taubat. Iya, termasuk salat sunat taubat. Sikira-kira kita amalkan salat sunat ini, nasaba magai sininna tomatoa malebbiku, apa namanya, termasuk juga beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu yasengnge istighfar, Pak, tania tu bawang makkada dosa pa pura ipigau. Kita beristighfar, astagfirullah. Tania ba dosa, deceng lagi na pura ipigau, Pak. Kita aga sana, dianjurkan untuk beristighfar. Iya, karena apa? Seseorang berbuat kebaikan itu pasti meninggalkan kebaikan yang lain. Iya. Seseorang melakukan kebaikan, engkaki pada tudang, oke, pasti ada kebaikan yang lain yang kita tinggalkan. Makanya kita butuh beristighfar. Iya. Kita hadir pada malam hari ini pengajian, manessa kada deceng ipigau. Engka ka maccarama ko yolota, manessa kada deceng. Makanya kita perlu beristighfar. Karena kenapa? Saya hadir melakukan kebaikan di sini, banyak kebaikan-kebaikan yang lain yang saya tinggalkan. Aja na tamabela makkita. Iyana ko tu pura massempajang, magi na isuroki beristighfar. Deceng je pura ipigau e. Kenapa kita beristighfar? Karena kenapa? Jangan sampai pada saat kita melakukan kebaikan, ada kesalahan-kesalahan, ada dosa-dosa yang terselip di dalamnya, itu bisa menghapus. Astagfirullahaladzim. Iya. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge, sila sero-sero hadir. Jadi, saya kembali ke awal tadi, tapakkeguna madecengi nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, termasuk nikmat kemerdekaan ini untuk senantiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ambil contoh saja, negara yang terjajah hari ini, Bapak-bapak sekalian, Palestina hari ini. Saudara-saudara muslim kita di Palestina, de natennang, Pak, mo melo massempajang de to natennang, memang pengajian de natennang. Karena kenapa? Karena masih ada penjajahan. Iya, kita sebagai bangsa Indonesia sangat bersyukur atas kemerdekaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Ipakkeguna madeceng untuk senantiasa dekat kepada Allah, terutama adik-adikku usia muda. Tapakkeguna madecengi masa muda kita untuk senantiasa lebih giat belajar, lebih rajin belajar. Jangan bermalas-malasan bekerja. Jangan melakukan hal-hal yang negatif, hal-hal yang bisa merusak bangsa kita, yang bisa merusak agama kita. Kepada anak-anakku, adik-adikku sekalian yang hadir pada kesempatan hari ini, tapakkeguna madecengi umuru malolota. Sikira-kira inaro kapang wala dasi paringerrang lao ri pada idi maneng, semua nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita jadikan sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.